Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syakirin wasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma'asyiral muslimin wa zumratas salihin, jamaah tarawih sekalian yang senantiasa dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppajai patarakka tanra asukkuruketta lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Engkata mopa napinreng umuru, nawereng adisi-disingeng, nawereng tubu majjappa. Nennia teppa simata engkai mattugengka ri lalenna atitta natopada engka pasilennerengngi pakkasiwiatta denre sempajang issata nisabawai bere jama nennia insyaallah sempajang taraweta matti, makkotoparo pemeng sempajang wittiritta nennia siaga egana pakkasiwiang ipapole. Alhamdulillah, magi naparellu isukkuruki ladde umurutta. Nasaba engka umuru napinrengki Puang Allah Ta'ala, nipake makkasiwiang gangka iye wennie. Parellu isukkuruki ladde nasaba magai siaga egana siaji selletta, siaga egana sahabatta, sikampotta, bali bolata. Giliki lao atau giliki lao bio. Nulle biasa tonriolo engka ewa sibawa sideppe mattarawe, deni gaga iye wenni. Sebab magai naratteni. Acco'na naratteni pangollina Puang Allah Ta'ala. Naratteni ajalanna, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jadi, parelluki matika, hadirin. De nawedding tu maccapa-capa, hadirin. Gangkanna iyaro sangadinna engka mopa umuru nawerekki Puang Allah Ta'ala, pinrengekki Puang Allah Ta'ala, nawerekki kesempatan. Talaku-laku memenni itellae pega deceng. Utamana yang menyangkut dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang kedua menyangkut dengan kebaikan kita dengan sesama manusia. Hablum minallah wa hablum minannas harus kita perbaiki. Takkala engka mopa kesempatan ri Puang Allah Ta'ala, umurutta tapake guna sibawa deceng. Siaga ni gana siwata ye siwa matara itu dulu de ni gaga ye siwa. Memang aga pi parellu isukkuruki, engka mopa adisi-disingeng. Mega selletta, mega silessuretta, mega sahabatta. Engka mo umur ipinrengnge ri Puang Allah Ta'ala, nekia pakkullenna de ni gaga, engkai malasa misalnya ri bolana, engkai liwu ri rumah sakit nasaba pakkualasa. De ni gaga, lao sibawaki mattarawe ri wenni pammulanna uleng Ramalang. Maga, de gaga tubu majjappa diwereng ri Puang Allah Ta'ala. Engkai malasa. Takkalai malampe engka mopa umur pinrekki, majjappa mopi tubutta, tapake guna sibawa. Engka to siaji selletta, ipalamperi umuru'na, ipadisingi tu nennekia de topi aga-aga teppe'e ri lalenna atu. Tamai uleng Ramalang, temmangkini lo mattarawe. Essoi, de nulle mappuasa magai na madodong ladde kasi teppe'na. Engka mokko yakko madodong, engka to de sisa nama namelo mateppe. Aga ero itellae tarawe. Ipanrasa-rasa ale, ilupuri ale. Hadirin yang dimuliakan. De namelo sadar. Jadi, ero parellu isukkuruki umuru'ta, tubuh majjappata, nennia teppe' simata engkae mattugengka ri lalenna kita. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang engkae mancaji apaturang lao pada ri kemmana, naweddikki salama ri Hadirin, malam ini kita memasuki malam pertama dari bulan suci Ramadan. Yutamaini wenni pammulanna pole ri uleng Ramalang. Naekia engka to siaji selletta memasuki malam kedua. Ya, mungkin terjadi perbedaan, aja mo, aja nanero ipersoalkan nasaba magai antara ahli hisab dan ahli ru'ya itu engka maneng mo dasarna ri tujunna agamata. De nawedding yappangewangi, makkeda iya cocok, iyaro salah, iyaro salah, iya, dan seterusnya diri. De naperlu. Taniana wettunna yappangewangi persoalan-persoalan yang ikhtilaf itu, de na, tidak perlu kita besar-besarkan. Mari kita bersama-sama. Sepanjang mengaku mopi selleng, tugas kita adalah bagaimana kita tetap menjaga silaturahim, ukhuwah Islamiyah kita. Walaupun mungkin kita berbeda pendapat di dalam hal seperti itu, tetapi keyakinan kita, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ya, itulah yang harus kita senantiasa, tauhid kita yang harus kita. Perbedaan-perbedaan seperti itu ya, yang masalah furu'iyah tidak perlu lagi kita besar-besarkan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yutamaini uleng malebbina Puang Allah Ta'ala, uleng nonre Puang Allah Ta'ala, patabbollo-bolloi siagae egana appalang. Najancingengngi atanna ero betul-betul ikhlas melaksanakan setiap amalan-amalan yang utama di dalam bulan suci Ramadan. Uleng nonre Puang Allah Ta'ala, patabbollo-bolloi addampanna lao ri atanna iyaro meloe tobakengngi tongeng-tongeng sininna dosa. Puang Allah Ta'ala Puang Mara. Uleng nonre Puang Allah Ta'ala paturungngi parenta puasae. Ya puasangngi uleng Ramalang siuleng, aga tujuanna? La'allakum tattaqun. Sirkamma engkaki atanna Puang Allah Ta'ala mancaji ata yang mendapatkan gelar orang-orang yang bertakwa dengan sebenar-benarnya takwa. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu. Uleng nonre Puang Allah Ta'ala melo maddampengeng manengngi dosana atanna. Engkai pegau'i puasae dengan ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzamb. Nigi-nigi mappuasang uleng Ramalang, imanan wa ihtisaban, so, karena iman semata-mata, ikhlas karena Allah semata-mata, Puang Allah Ta'ala melo maddampeng maneng sininna dosana mappura laleng. Kemudian hadirin, siaga egana, nasaba uleng Ramalang napaturung Puang Allah Ta'ala appalang malebbi-lebbi. Sirokamangngi pada engkaki pahang. Ya tungeng-tungengngi takkale engka kesempatan nawerekki Puang Allah Ta'ala rattai iya uleng Ramalang, nasaba de nirisseng makkeda rattai mopa Ramalang paimeng. Kegero amala makanja ipamegai ri lalenna uleng Ramalang? Nomoro siddi, Ipemegai baca Al-Qur'atta. Ibacangngi, to mabbaca Al-Qur'an, mudah-mudahan nawerekki Puang Allah Ta'ala appalang malebbi nasaba siddi huruf ri laleng Al-Qur'an. Nawala Puang Allah Ta'ala 10 deceng. Ibacangngi aleta, ibacangngi tomatoatta, indo'ta, ambo'ta, silessuretta, dan seterusnya, gurutta, bagaimana tadi. Mudah-mudahan idi nalalengi, nawedding yare yakko mai engka dosana nacalang, wedding Puang Allah Ta'ala napalesa paccalang, wedding Puang Allah Ta'ala nadampeng sininna dosana. Engkata malesa. Paimeng idi engka tokki lolongeng appalang abbaca Quran. Ipemegai baca-baca Quran, baca Quran ta hadirin. Apalagi makko kesempatan ta hadirin. Magai, nasaba biasa ko ramalangngi, ikurangi jamatta. Idi paggalungngi biasa ki ya. Me malela ki loga nekia malela tokki lesu. Engka na kesempatan untuk mabbaca. Idi pakkantoro biasa to de nawawara jamaah ko kantoro e. Ada keringanan di bulan suci Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegai pura amal utama di bulan suci Ramadan yang perlu kita laksanakan. Yang kedua adalah sedekah. Massidekkaki, berinfak di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekketta, passidekkata, sumbanganta, dan seterusnya. Tapamegaiwi, hadirin. Harusnya kita tambah dari hari-hari yang lain selain daripada bulan suci Ramadan. Nasaba mangka napalebbi appalanna. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Akkalarapangenna tau mappalaowe ri laleng Puang Allah Ta'ala, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila. Pappada yako mattanengngi siddi biji. Kemudian biji itu tumbuh. Satu pohon itu tumbuh bertangkai tujuh. Iyaro tassitakewe pitu take, iyaro tassitake tassiratu dua. Makkoro monro akkalarapan engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala ri tujunna appalaota, ri tujunna orang perhati. Pappa yakko mattanengki siddi biji, iyaro siddi biji tuoi menre mattake pitu. Tassiddie take siratu dua. Iyaro melo Puang Allah Ta'ala palaki. Iyako tassumbangi 1000 rupiah misalnya, tetep panre masih 1000 rupiah. Tasidakkai to perrie, tasidakkai to kasi-asi, tasidakkai anak yatim, malleppi ekka 700, hadirin. Apalagi yakko tama si uleng Ramalang, ikali 10. Luar biasa Allah memberikan ganjaran pahala bagi kita. Kemudian yang ketiga, hadirin, amalan utama di bulan suci Ramadan ini adalah memberi makan orang yang berbuka. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man fattara shaiman kana lahu misla ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri shaimi syai'." Nanigi-nigi mappanre, panre tau mappuasa, iwerengngi appalang pada appalanna iyaro tau napanre, tau pappuasa mapanre, tanpa mengurangi pahala orang yang dimakan, pahala puasa orang yang diberi makan. Hadirin. Jadi, yakko mappuasa memang, tapanre topi to mappuasa, duani appalang talolong, nasaba mangga. Dua appalang puasa talolong, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi panrei tau mappuasa, iwerengngi appalang pada appalanna iyaro nang itu mappuasa napanre, tanpa mengurangi pahala orang yang berpuasa yang diberi makan itu, hadirin. Yang ka appalatta pada-pada appalanna tero tau mappuasa tapanre, apalagi yakko mappuasa memang ni, hadirin, duani appalang puasa talolong. Ya. Denre engka nabaca panitiata, alhamdulillah, setiap tahun di masjid kita ini. Itu menjadi tradisi bagi kita. Makkaleleakki mappabuka ri masjid kita ri laleng tasiesso. Itu harus kita berlomba-lomba untuk menyambut itu, menyambut tugas itu, hadirin, utamanya ini ibu-ibu. Kemudian selanjutnya, ipamegaiwi arella doatta ri Puang Allah Ta'ala. Tellaui aga melo lao tillau ri Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala, insya Allah melo mpala. Utamana, iyako mattaraweki, engka paddoang napagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tapala maneng, apa biasa tingkaling ko melo buka tauwe. Iyaro makanja, iyako purani mabbere selleng Pu Imang, istirahat, ada rangkaian sila-sila nabaca ana'ta, ibaca to iyaro idi, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya. Di mappammula rakaat kedua, pallawanna iyaro bere selletta sibawa takabberenna, makanja iyaro. "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu." Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipamegai arella doatta lao ri siarajanna Puang Allah. Kemudian selanjutnya, di dalam bulan suci Ramadan ini perlu kita memperbanyak sholat kita, qiyamul lail kita, sempajang tarawihta, sempajang tahajudta, kemudian apalagi aja tosi tallupai ro sempajang parellutta, rajin mattarawih, naekia de tassempajang lima waktu, salah-salah tosi tu, hadirin. Kemudian selanjutnya hadirin, memasuki bulan Ramadan ini kami mengajak sekalian, mari kita memasuki bulan Ramadan ini dengan niat yang suci, hati yang suci. Ero biasa sisuddu-suddu ati, biasa sitanre-tanreng ada, gangkanna mappengewang, gangkanna siammakkorang, siaddampeng-dampeng, hadirin. Saba magai uleng meloi tamai uleng mapaccinna Puang Allah. Maka selayaknya kita juga harus memasuki bulan Ramadan ini dengan hati yang bersih. Degaga cai ri padatta rupa tau, yaddampeng maneng sininna tau. Jadi, makkurupa untuk mila dampeng to, yakko engka tasang. Oleh karena juga itu, atas nama pengurus Masjid Darussalam, saya juga meminta maaf kepada jemaah sekalian, jemaah Masjid Darussalam. Mungkin dari panitia, dari pengurus Masjid Darussalam selama ini banyak kesalahan-kesalahan. Olehnya itu, sekali lagi, atas nama pengurus masjid, mari kita masuk ke bulan Ramadan ini. Kami memohon maaf yang sebesar-besarnya atas segala kesalahan yang pernah kami lakukan kepada jemaah sekalian. Mungkin ada yang tidak puas dengan kinerja kami. Insya Allah, kami akan tetap berusaha untuk memperbaiki apa kekurangan yang ada pada saat sekarang. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita kembali memasuki bulan Ramadan ini dengan penuh niat yang suci, hati yang bersih, hati yang suci, mamuare Puang Allah Ta'ala, menriki ri laleng madecengnge, selamatki ri laleng, selamat tokki matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Billahi taufiqi was sa'adah, wallahu yad'u ila daris salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.